Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ar ekkán hotá sóna noriya. Toi ARSA hodún en koum de, en training di dóre to, en warning asé di tará, ze górot asami dóitto giyé, zaré dóitto giyé, taré faile fail, no faile no fail. Buijjó né? Zaré faile fail, no faile no fail. Zaré Arakan keror uzu de lubbi no goittó, lalsi no goittó, no dóitto, no sunto. Buijjó né? Zaré dóra ucit taré dóri loi aái zaito de, duniyait de no mainto de. Buijjó né? Zaré zeén gora fore eén gori felto tará. Iya itará asami dóitto zade re. Zaré tuaitto zade, taré tuaitto zade re, itará gór kañta. Iya ekkán. Añí forman di faijjum. Endilla kemp thainor mazé Maskor Nobison hodún uggúa fua. Buijjó né? Itará hono asami bazai de no, asami tuaitto giyé de no. Itará keén goijjé de asé, yián de asé, hoitam, itar gór goli, itar fet, tiañ foicá balla, sonar uore bikí loi giyé de, uggúa moloi Aiyas. Buijjó né? Itará to. Endilla ar uggúa de asé Solimor fua, Ebbolla hoór de kemp thainor. Buijjó né? Solimor fua, Ebbal buli hoó. Itaré, buijjó né? Endilla endilla beci asé. Tin kiyólla iín Allah no sóbo. Cér furailé bazi zaiboi. Buijjó né? Cér kiyólla furabor bazi. Súngasún. Hoór cér. Ham goillé cúndor gorí goró na. Koumottú ador lage, hon dorot gorí goró na, lage hon goró na.